Khakchang ha, tini bai khe Isor ni kautma san halaima, ang uaingsouhmo le, takhu keha ang no kabangmo sei, Soitan no tma wo panda ro purthimbi yo tui mi. Soitan no Isor tma ong mi mthoipai ye hoih ya ong mi. Purthimbi yo brouh rao no soloi ri phi tong. Bo ni kautma no tui ye chung Isor ni kautma chung san halaima khe na. Nai di, áda brouh le sa ou, Soitan tong mi se, Soitan solaimo ni baoh ye se ang pap samung tang ou. Bodei khe Soitan no se dosa ri ou, are mi Soitan no mthoipai hoih di hing ye sanai rao pho no tong ou. Are mi tini ni kautma le bari nangthouhmo kautma se, nrao no ang kabo yaphang chiyom chu doh thoh ri ye phola ni khunju bai, akhe bkha ni doka hoih ye khnanai panda wo Jisu Khristo ni mmung bai khe nrao no ang kabo. Nai di, Soitan no pho Isor se taoh ou. Soitan pho skang le kaham se. Soitan ni kautma no tui le ang video snangpaimo tong ou, Soitan le sbo phi. Nrao se naimchu khe description no ang link ri nai, aro nang hah ye naimai nai. Nai di, Isor choung sing khe Soitan no le jephuh pho mthoipai hoihmai ou. Akhe Soitan no le sra samung ni baoh ye se purthimbi yo hoihkhlai yag mi sei. Tma hing khe, Soitan no le bichar khe yagpaimo sei, bini zaga le noroko sei. Are ong mi, waiha ni somoi yo le bung no hor masa suh wo khuisoing yag nai sei. Chung Phnuh Splangmo bsung 22 tangchi aro pore khe mai ou. Are ong khe, tma ong mi, taoh wo Soitan no noroko khuisoing yag ya ong mi. Isor se Soitan no jephuh pho mthoi hoihmai khe, tma ong mi taoh wo mthoi hoih ya ong tongmo ni bthaima le tma phi? Nai di, Isor choung sing khe jephuh pho noroko khuisoing hoihmai ou, bo se bung khuisoing ya kho ongmo le bini choungmo tong mi sei. Abo ni answer mainai ong khe, tre keha question ni answer no skang mai ni nang ou. Tma chung pap samung tangmo ba Soitan keha chouh de dosa? Skangther wo chung sima le, chung pap samung tangmo le Soitan no dosa ripai mai ya. Tma hing khe, chini sasaoh ni khatungmo akhe bakhan gingsamo tre tre ni baoh ye se chung pap samung tang ou. Soitan le hor choungthoi yo bol khuisoingmo dei sei. Chini bakhan khatungmo, bkha ongmo no phaing risingnaima khe Soitan se. Bo ni example no tui ye chung san tha sing khe, nai di, Adam bai Hoba pho Soitan sole ya khon skang se, brao abo mphang bthai no naimchu mi are hing ye samai ya. Akhe samthang sing ye nai khe, thao ya thao thao khe nuh ha. Chung Yarung bsung 3 ni tangdouh pore khe chung mai ou. Khabai ha, aro no Soitan phaing ri ye sole phai ha, Chá di, nung thoi se thoi ya, hing sa ye. Are ong mi Isor le chini bkha no se nai ou, nung abo bthai no ta chá di hing sa yag khe, sam pho se thanngsi ni mchunai ong ya. Bodei khe se Isor ni kau la tongnai sei. Are ong mi Adam bai Hoba abo bthai no naimchumo le brao skang ching yo khabai tong mi sei. Are bo no Soitan sasa khe chá ye hoih ou. Khatungmo bai se sole ou. Bible wo chung mai ou, Jakob bsung 3 ni tang 14. Joto brouh se sasaoh ni khatungmo bai se sole ou. Bung no le abo khatungmo bai se sophreh ye phil yag ou. Khatungmo bkha wo tong mi se chung pap khe ou, akhe Soitan khebu tre phaing rising ou. Are mi Soitan no dosa ripai mai ya, pap khemo le sasaoh chaya ni sei. Nai di, Soitan no Isor kroi khe hoih pho brouh rao le pap khe nai sei. Abo ni example le chung Phnuh Splangmo bsung 22 tang 2 ma chi tang 3 ma khe tang 7 ma chi tang 8 ma aro pore khe chung mai ou. Abo khe Jisu Khristo bosi saisa ha tuiphuh wo, arphuh le Soitan no le hakhor sko kroima wo se da ye tong nai. Bo se áda brouh le arphuh wo Jisu Khristo bosi saisa bung raja chá ye ha tuimo no chá ya ong ye Jisu ni sutur khe bahchanai rao pho tongnai se. Bodei khe Jisu ni sutur khe bahchanai rao se paithoh phuh wo le abo Gog bai Magog ni ron no le arphuh khe Soitan no bu phiouh yag nai ha, akhe abo Soitan se abo Jisu Khristo raja chámo no chá ya khe ongnai rao no bai pal ong ye Jisu Khristo bai khe Gog Magog ron onglai nai. Ro chung simai ou, Soitan kroi thaoh wo se brouh mnusu le sasaoh ni choungmung bai, sasaoh ni khabaimo khatungmo bai khe se Jisu Khristo ni sutur khe bahcha ou. Soitan le aro knu brouh no solaimo kroi, bo no le hakhor skok kroimo se dai ye tong ou. Yar mi chung srai khe simai ou, brouh mnusu rao le sasaoh ni khatungmo, khabaimo, bakhan mchumo, khamre gingsamo, abo joto bai khe se pap samung tang ou. Tre keha chung sima khe, Soitan le permission kroi khe chung no ma solai ya. Akhe chung no solaimo pho chung phaing pai yama bara no le ma solai ya. Permission bung le ma la nai chung no solai nai ha sing khe. Abo le chung Iyub bsung 22 ni tangdouh aro pore khe chung srai khe mai ou. Iyub no solaimo pho abo Soitan le Kchusoyang Isor ni thing yo permission ma la ou. Kchusoyang Isor ni thing yo permission la se abo Soitan Iyub no solai ou. Akhe mangthoh phi aro chung siphi ma, chung no solai phi pho chung phaing pai mi ya. Brouh mnusu rao phaing pai mi ya mani bara le ma solai ya. Chung phaing pai mimo se, chung mchoi mimo se. Chung Bible kautang pore khe mai ou, Sadhu Pol le bodei khe phrung ou, Dophaima Korinth bsung 17 ni tang 13. Nrao ni thing yo solaimo souhphaimo le tre being joto ni thing yo ong yama le phai ya. Isor le kau thir toinaiha sei, akhe bung le nrao ni phaing ni bara le nrao no solaimo wo kláiri ya. Himba solaimo ni bsing deing yo se nrao no khaihkhouh yag naima pho lama ri yag ou. Nrao abo ni drao ye tongmai yag nai. Ro pore khe chung srai khe mai ou. Phaing ni bara le chung no solai mai ya. Akhe abo solaimo no chung khaihkhouh yagma pho no chung no ri yag ou. Chung se mchu khe, chung se Soitan no mchen ni mchu khe, Kchusoyang Isor chung no phaing ri ou. Abo Soitan no solaimo ni khaihkhouhma, Soitan no mchenma, Kchusoyang Isor chung no phaing ri ou. Bo se Soitan chung no solai ye chung no mchenmo le, skang ching chung pap samung tang ni mchu tong sei. Skang ching chung bakha ong tong sei. Skang ching chung khatungmo chini khaphang wo tongmo panda se Soitan chung no solai ye chung no mchenmo. Bo no chung sima. Taoh le chung chini question no chung hara na. Tma mi taoh wo Soitan no norok wo khuisoing hoih ya ong mi? Isor Soitan no norok wo khuisoing ya khoktoimo ni bthaima le gbangma tong ou. Kchusoyang Isor ni choungmo tong ou, abo no chung sipai mai ya. Bo se thaiha thai ni point no tui ye chung salai na. Kehama Kchusoyang Isor Soitan no ro purthimbi hoihmo le brouh mnusu rao no test khe nai panda se, chang ye nai panda se. Chung no Soitan ni deing yo chang naimaimo dei khe, chungba Isor ni kau de la, are ya khebu Soitan ni kau de la. Abo dei kheno Adam bai Hoba no pho chang nai mi sei. Are khe question souhphai ou, Isor ba Adam bai Hoba abo mphang bthai chánai hing ye si ya de? Si tong khe, tma ong mi test la tong ni nang mi? Isor le chini bkha no se nai ou, are ong mi abo test lamo ni deing yo se Adam bai Hoba brao bsaoh pho khathoimo kroi ongmo no simai ha. Abo test lamo ni deing yo se Adam bai Hoba Isor ni kau la ya ongmo no brao bsaoh pho simai ha. Are mi Isor choungmo le Soitan ni deing yo test la ye, chung abo test wo fail ong khe, uchih Isor khouh bai naihoih ye khathoi thanngma no se nai ou. Are mi Soitan chung no solaimo ni deing yo se chini khathoimo baohma khe ou. Chung solaimo wo klái pho uchih Phola Kthar ni phaing bai bahchaphi nai se. Abo bahcha phuh le chini khathoimo kchaih ong nai. Abo se Isor ni choungmo bthai. Bo ni example keha sa nai, Job no nai di. Gbangma solaimo ni deing yo se Job ni tre khathoimo bau thanng ou. Akhe thaoh souh phuh le Job skang ni slái tre baohnoi bauri ye srabo mai ha. Are mi kha bai le Soitan sole phaimo le chini baoh ye kaham se. Bible chung no phrung ou, Jakob bsung 1 ni tang 2 chi tang 3. Takhu rao, nrao no dal dal khe bkha nai yagmo ong khe, abo le khusi ong yag naima bthai hing ye choung la di. Bodei nrao ni khathoimo nai yagmo bai se bkha kchaihmai yag nai khe ou hing ye si di. Ro pore khe chung srai khe mai ou. Chung no bkha nai yagmo bai khe se, dal dal khe ma chung no bkha nai yagmo bai khe se chini khathoimo tre kchaih ou are hing ou. Kuare Rchamung lombor 37 ni tang 24 yo pore pho chung mai ou. Bung kláinang pho bsar kái ye kláinai ya, Tma hing khe, Kchusoyang se bini yakthu ong mi. Chung le brouh khau dei khe kái ya, bsar kái ye le chung klái nai ya. Chung le uchih bahchaphi nai se, abo test wo chung fail pho, chung le uchih bahchaphi nai se, bo no se chung sini nang ou. Soitan chung no solemo ni deing yo se, chini khathoi souhmai ya ongmo rao no Isor chung no siri ou. Bodei khe se Soitan ni deing yo Isor samung tang ou, are mi se chini baoh ye solemo le kaham sei. Chini khathoimo bsaha jora tong, chung sasaoh simai ou. Akhe abo joto rao le chini khathoimo torsa mani baoh ye chung silamai ou. Knoima point khe, Isor Soitan no use khe ye se bini phaing no brouh rao simai yag nai khe ou. Bo ni example le chung mai ou, gbangma brouh rao thing yo mtai hamya, phola hamyama abo Soitan hah ou. Khe abo no Jisu Khristo khe ruhkhlai ye, aro chung nai khe kma nuh hala. Soitan brouh ni thing yo hah ou, abo no Isor ruhkhlai ye Isor ni phaing no chung joto nuhmai ou. Akhe Isor ni chumari ong ou. Are mi, Soitan le Isor ni choungmo no pura khe tong mi se, bo se Soitan le si ya. Tre khe example sa nai, Khupor Kaham Johon bsung sungchi kthamma ni tangkhol phehsni aro pore khe chung mai ou. Soitan Iskariot ni thing yo hah ye Jisu no romri ye mthoihma khe ou. Soitan le Jisu no mthoihmaimo wo se bakhan ong tong ou. Bo se Soitan le si ya, Isor choungmo le Jisu no mthoi ye pap dosa ni tuikhouhma ni lama khe tong mi se. Bodei khe se Soitan no Isor use khe tong ou. Are mi, bo purthimbi yo le Isor ni control bsing yo se. Keha pho Isor ni choungmo khui ye tangmai nai kroi. Chung Bible pore khe chung mai ou, Isaia sung 42 ni tangchi. Raisa phuh nching thaohmo ni kautma no, ake nching tang yag ya khoma no sakhouh khnari ou. Aini kaukti le thir tongnai, akhe ang tangsouhpai nai se aini choungmo no le, hing ye. Ro Kchusoyang Isor srai khe sa ou, bini choungmo ma se pura ong nai. Bung skang ching yo chahsao toimo ma se souhplung ong nai. Are mi ro purthimbi yo le Kchusoyang Isor ni khui le mungha pho samung tangmai ya. Ro Soitan no purthimbi yo hoihkhlai toimo pho Kchusoyang Isor ni choungmo bthai se. Are mi thaohsubu wo sa ni mchumo le, Soitan tongmo le Isor ni baoh ye kaham se, akhe chini baoh ye pho kaham no. Tma hing khe, Solomon ni deing yo se chini khathoimo torsa mai ou. Abo ni example le chung salaipai ha, Job no nai di. Thaohsu phuh le Job se kplai ong ou. Akhe Joseph no pho nai di, Joseph thing yo Solomon souhphaimo ni se thaohsu phuh le bung kplai ong ou. Are mi se Soitan no purthimbi yo toing yag ou. Nai di, mnaohma tong mi se karamo dam tongmo chung si mai ou. Soitan tong mi se Isor ni hammo no chung si mai ou. Brouh rao khebu sbo ni thing yo thanng nai? Soitan ni thing yo de, akhe Kchusoyang Isor ni thing yo de? Chung nobu free will ri yagmo tong ou. Chini saoh murji tangmaima ri yagmo tong ou. Chungbu sbo no yachaoh ye la nai? Chung no option ri yagmo tong ou. Chung brouh mnusu rao no khebu, Kchusoyang Isor no de, akhe Soitan no de? Bodei khe se Isor Soitan no use khe tong ou, bo se Soitan le si ya. Kchusoyang Isor Soitan no use khe tongmo ma Soitan le si ya. Ma mi sing khe Soitan le buskang ni kau no sisao ya. Kchusoyang Isor keha chouh se buskang ni kau no sisao mai ou. Yar mi chung srai khe si mai ou, ro purthimbi yo Soitan no Kchusoyang Isor hoihkhlai tongmo le, brekhe ya brekhe Kchusoyang Isor ni samung wo yak phlau hing ye ma tong se. Akhe chung brouh mnusu ni bo panda pho chung kha bai choung nai mi sing khe, Soitan tongmo le kaham se. Soitan deing yo se chini khathoimo kba ou. Bo no se chung bchi mai ma. Ami khakchang ha nrao bchinai asa khe ou, tini bo Khristo ni kautma chung salaimo, gothoimo bai chámo jora wo chung no bchi mai nai bai akhe samung wo phramai nai Kchusoyang Isor srabo kta khe ri ni thou. Khakchang ha.